tere , tere , tervist , mina olen Mihkel Praud ja täna räägin ma sulle äpist , mis kõigi lapsevanematele ja loomaomanikele aitab kokku hoida sadu eurosid . selle äpi nimi on Baby Monitor ja tema kasutamiseks läheb vaja kahte vahendit . minul on siin telefoni ja iPad , aga põhimõtteliselt sobib ka kaks telefoni , kaks iPad'i , kuidas iganes . kõigepealt tuleb see äpp mõlemasse käsetesse alla laadida ja siis käima panna . nüüd on vaja ära otsustada , kumb neist on niinimetatud child unit ja kumb parent unit teeme niimoodi , et child unit on telefon , lülitan ta sisse , tõmbab ennast käima , paneb kohe kaamera sisse ja parent unit on antud juhul iPad . ja nüüd hakkab otsima oma telefoni , leiab selle väga kiiresti , Mihkel Saifon , vajutan , jah , ühendab . nii , selle asja võlu seisneb selles , et nende kahe käset omavaheliseks suhtlemiseks ei ole vaja isegi mitte wifi'd , piisab täiesti tavalisest mobiilsest internetist , mis annab võimaluse seda äppi kasutada ka näiteks autos , ükskõik kus , kus koha peal mobiilne internet levib . ja nüüd ma viin Child Unity ehk telefoni teise tuppa , kus praegu ei viibi küll minu laps , vaid hoopis kass . Child Unit läheb lapse ehk antud juhul kassi juurde . ja Parent Unit'ist on nüüd võimalik rahulikult vaadata , millega laps ehk antud juhul kass teises toas tegeleb . kas ta nutab , magab , kraanub või teeb midagi neljandat ja põhimõtteliselt on mul võimalik kassi rahustamiseks siitsamast perentiunitist mängida talle ka mussi , nii et see tema juunitist kostab . nii et jumalaga kallid beebimonitorid , täpselt sama asja teeb suurepäraselt ära mõneeurone äpp . järgmise korrani .